Чуваши шулзене электронная техника пахса сыхлазы дыма бұштаре. Автотехника хужзем, шеремелі ергене мәлерях пағаныне тәрсілеген приборзем паян республикара пилікте жеткені яғынах. Шеже сывықтырав зен еже тада күсмелі. Лашрезем нендерне дырах шулзем шинче вырнаш тарза дух на тереслев комплексесем хэйни узылых не авана кдардаще. Хоруш сырлых енченде паны штраф сенчен келеген укша деньги дельшпеде. Паянлыха видеофиксация прибор зен гдардов зем дырах шулвер правил зене боснажен административлы майба алыбине ягын постановление жынна. В зембе гележулен чару зарводитель зене 22 миллион денгелы штраф пана. Шулдел араган зен жучебе шене ише оборудование водитель зене ергене бұғынма вренде. Анжақта еш пуш ағын бағына бішленме. Егібінде вұн вишімір шірімір шылчэнь, Вайрады Мадивич, республикан ядарлы бұрграмі дұрық, тадақ шірім виші құшма стационарлы тереслев комплексы дуянна. Візенжен бірік әлі шубашқарды, Энгельс Гагарин ұрамзем кереслені бұрында, ұрнаштарна нума енлі комплексе бірі. Үтізен бара күжаган транспорт хвырдлық не вишме бұлдараган зем. Халеге візене хыш ұрамзене дада шылзем жіне ұрнаштарасыне бауыртманға. Анжақта візем ши Суихрах, Шабах Шенежу Лумен, Республика Речу, Земжинджи, Шлемеды Днасы, Пер и Келенюдежук.